Araq penganten nine, penganten mame. Sintin taun ndeq bareng mandiq nani menyelem. Misal, eleq bakai misal. Kenan inghamasa junubani, nyelem due dengan saq nanggung junub, fa aktsaru atau lebih, telu empat misal. Daf'atan sekaligus, au wahidun ba'da wahidin atau tengen sekeq begiliran. Namun berembe hukum mandiq junub, ape ken sah atau ndeq, dait berembe hukum aiq saq meruq no, ise no. Walawin ghamasa junubani fa aktsaru daf'atan, au wahidun ba'da wahidin fi qullataini irtafa'at janabatahum wala yasiru musta'malan. Walawin ghamasa junubani, jikalau menyelam junubani, dua orang yang nanggung junub, fa aktsaru atau lebih. Di sini fa harfu atfin bimakna au. Daf'atan sekaligus atau bareng-bareng. Au wahidun ba'da wahidin atau satu demi satu, bergantian. Fi qullataini, pada air yang 2 kulah. Nah, bagaimana hukum mandinya? Irtafa'at janabatahum, terangkat junub mereka, wala yasiru musta'malan, dan air itu tidak menjadi musta'mal. Jadi, araq penganten nine, penganten mame. Muq sintin taun ndeq bareng mandiq nani menyelem. Misal, eleq bakai misal. Kenan inghamasa junubani, nyelem due dengan saq nanggung junub, fa aktsaru atau lebih, telu empat misal. Daf'atan sekaligus. Nimpruh. Au wahidun ba'da wahidin atau tengen sekeq begiliran. Mbe taun mandiq, mbe taun nyelem, fi qullataini, eleq aiq saq 2 kulah. Namun berembe hukum mandiq junub, ape ken sah atau ndeq, dait berembe hukum aiq saq meruq no, ise no. Ikenan irtafa'at janabatuhum, terangkatlah junub mereka, jadi sah mandi junub pun, wala yasiru, dan air itu tidak menjadi musta'malan, musta'mal. Jari aiq saq madeq, eleq taun saq nyelem meno ndeq jari musta'mal, walaupun jaq pire-pire kancen, laguq dengan syarat aiq seno cukup 2 kulah. 2 kulah. Jelas? Jelas. Nah, pire ukuran 2 kulah? Wal qullatani, dan air ukuran 2 kulah. Khamsumi'ati ritlin bagdadiyatun, yaitu 500 kati Bagdadiyah. Takriban, lebih kurang. Jadi kurang lebih ukuran aiq 2 kulah 500 kati Bagdad. Dalam anu, dalam ukuran side tiang dikira-kira. Mari ya nano tie. Nggih. Wa masahatuhuma, dan ukuran keduanya, jadi ukuran aiq 2 kulah, zira'un wa rub'un, satu seperempat hasta, tulan panjang, wa ardan lebar, wa umqan dan dalam. Jadi ini, satu seperempat hasta, panjang, lebar, dalam. Asal lebih leq nih, niki ini ke 1 hasta, satu seperempat hasta. Ie ketinggang, ie kelebar, ie kedalem. Ini kan 1 hasta, ditambah, ini bagi empat, satu seperempat hasta. Nah, ini kalau menurut Imam Syafi'i, karena dalam mazhab yang empat itu tidak membagi air. Sekene due kolah dait kurang due kolah. Paretan Imam Hanafi, ndeq naraq bagian aiq ni. Ndeq naraq istilah due kolah, ndaraq istilah kurang due kolah. Nah, lamun Imam Syafi'i, aiq seno araq due kolah, araq saq kurang due kolah. Ape perbedaan due kolah dait aiq saq kurang due kolah? Lamun aiq kurang due kolah, tegeriq ini siq nejis saq ndeq bau temaapan, berobah atau ndeq nejis. Nah, lamun aiq saq cukup due kolah, syarat ni ampun berobah, syarat ni ampun nejis, kadin berobah isiq nejis. Nah, lamun imam saq lainne, maratan Imam Hanafi, kediq atau lueq, lamun ndeq berobah, ndeq. Nah, ini perbedaan. Jadi Imam Hanafi, ndeq naraq due kolah atau kurang ni. Pokok aiq, lueq atau sekediq, berobah atau ndeq. Lamun berobah, nejis. Lamun ndeq berobah, ndeq nejis. Nah, lamun Imam Syafi'i, lamun aiq due kolah syarat nie ampun nejis kadin berobah siq nejis. Nah, lamun aiq kurang due kolah berobah atau ndeq, tetep nejis lamun kurang due kolah. Laguq nejis saq ndeq bau temaap. Niki nen, fal qullatani, maka air dua kolah. La tanjusu, tidak akan nejis, bimujarradi, dengan semata-mata, mulaqatin najasati, dijatuhi nejis. Jadi, aiq saq cukup due kolah, ndeq niniq nejis, semata-mata saq tegeriq ini siq nejis, lamun meno berembe syarat ampun nejis. Bal bit taghyiri biha, bahkan dengan berubah dengan dia, walau yasiran, sekalipun sedikit. Nah, jadi syarat aiq saq due kolah seno ampun nejis, kadin berubah, walaupun jaq sekediq perubahan. Jelas? Jadi, aiq due kolah, ndeq niniq nejis, ndeq niaq tegeriq ini siq nejis, bahkan syarat nie, bal bit taghyir, kadin berobah, biha, isiq nejis seno, walau yasiran, walaupun jaq sekediq perubahan. Nah, mun nani aiq saq cukup due kolah berobah, kan ndeq kanggo tekadu bersuci. Nah, berembe entan sesucian? Summa, kemudian, in zalat taghayyuru binafsihi, jikalau sudah hilang, berubah, binafsihi, dengan sendirinya, jadi lamun telang perubahan, ndeq wah tekembeq-kembeq kene. Au bima'in, atau dengan air, tahura, hukumnya suci. Misalnya ni, janda. Ni aiq due kolah. Laguq berobah siq nejis. Nah, berembe entan kene sini suci? Pertame, lamun tadiq nani mungkahan berobah suci. Saq kedue, lamun tekolaqan aiq, teromboq aiq, dikenen au bima'in. Andin minyak sengeh tekolaqan berembe botal perubahan, dikenen au binahwi miskin, atau dengan umpama kasturi, jadi minyak sengeh, au bi khallin, atau dengan cuka, au bi turabin, atau dengan tanah, fala, maka tidak boleh. Fala, ai fala yathur, maka tidak suci. Nah, jadi syarat aiq saq kurang, sekali. Syarat ampun suci aiq saq cukup due kolah berobah baruq, ampun bau tekadu bersuci, pertame, kadin berobahan seno telang mesaq-mesaq. Saq kedue, telang berobahan tekolaqan aiq teromboq. Nah, lamun tekolaqan benda lain maraq entan minyak sengeh atau cuke atau tanaq, fala, no jaq ndeq niniq suci. Jelas? Wa dunahuma, dan air yang kurang daripada dua kolah, yanjusu, nejis, bimujarradi mulaqatin najasati, dengan semata-mata jatuh nejis. Nah, jadi lamun aiq kurang due kolah, basen Imam Syafi'i, nejis hukum asal tegeriq ini siq nejis, wa illam yataghayyar, sekalipun tidak berubah. Jadi aiq saq kurang due kolah, nejis hukum semata-mata tegeriq isiq nejis, walaupun jaq ndeq berobah isiq nejis seno. Nah, laguq araq illa, araq kecuali. Illa an yaqa'a, kecuali bahwa jatuh Fihi, di dalamnya, najisun, najis, la yarahul basaru, tidak akan dilihat oleh mata. Nah, jadi lamun geriq eleq aiq saq kurang due kolah najis saq ndeq penggitan. Au maitatun la dama laha sailun, atau geriq atau jatuh bangke yang tidak ada darahnya yang mengalir. Jadi binatang saq kode nani. Lamun tepeleng awak kenin ndeq ngeleq darah, biruen, kadzubabin, seperti lalat kelikit. Wa nahwi, dan umpamanya, nah, nujaq ade naq geriq ojok aiq saq kurang due kolah bangke saq ndeq ngeleq darah waktu ente mateq, fala yadurru, maka tidak akan mudarat. Arti tidak mudarat di sini tidak akan najis. Nah, masalah air yang kurang due kolah tadi, wa sawaunil jari war rakid, sama ada air itu mengalir, war rakid, dan air itu tergenang. Jadi, ape keno aiq seno ye ngeleq atau aiq seno meruq? Jelas? La yarahul basar niki napi ya? Sandin pedas. Din pedas. Lamun sekira misal berubah rasa. Kembe? Kanti pedas siq mata. Nah, lain no masalah no. Rasa. Lain ni. Ni saq zat najis kena ini. Saq berubah zat. Jadi, tekecualian bangke saq ndeq ngeleq darah. Nujan ndeq najis isiq. Titik. Nani bedoe jangke 50 ember, misal nani, ember kudi, laguq najis. Namu berembe entan yaq tesucian nani? Fa in kutsiral qalilu, maka jikalau diperbanyak air yang sedikit, an-najisu, yang najis. Jadi lamun tepelueq aiq saq sekediq laguq najis, fa balagha qullataini, maka cukup dua qullah, wala taghayyura, dan tidak berubah, tahura, hukumnya suci. Misalnya ni, ke 50 ember, laguq najis ni. Lamun madeq kan din bau tekadu bersuci. Nah, laguq lamun tepesopoq, mun cukup due kolah, suci jari. Ike nanti. Nah, mauq baruq masalah berobah, apaq saq tepandang ampun yaq jangke najis aiq? Ape jenis perobahan? Ikenan wal muradu bit taghayyur bit tahiri. Dan yang dikehendaki dengan berubah bit tahiri, dengan barang suci, au bin najisi, atau dengan najis. Jadi saq temaksudan isiq berobah, ape kenoq berobah isiq benda suci, au bin najisi, atau berobah siq benda najis, imma launu, apakah warna, awit ta'mu, atau rasa, awir rihu, atau bau. Nah, jadi salah sekeq leq saq telu yaq berobah ni. Ape kenoq warna, atau ape kenoq idapan, atau ambu. Titik. Jelas? Jelas, ya? Insyaallah, insyaallah.